Dọmọsa, owẹ ni vbe okhian ye. Ọ sẹ owa na. Eni Jesu. Idikata na wẹ Angel Michael ma ru emwi ne ọ ma gba dẹ. Angel Michael a khama mwẹ wẹ iran ru emwi, ọ ru ẹse ufo mwẹ, ọ miẹn otọ ẹre. Hey! Barnabas. A rhie igho ye ọmọ obọ, Bible a rhie ye. Igho ne imẹ rhie ne uwẹ, ẹ i do miẹn ruẹ werriegbe. Mẹ ghẹ ẹdẹ ni rre, I na ye 20,000 rinmwian ruẹ, I na wẹ lahọ, 22,000 lele mwẹ rre. Gu mwẹ rhie ọna nuẹn, 2,000 ọ ghi vbe kẹ na ne I ya la imoto, uwa wa gua wẹ rre ugbẹn, uwu igho ẹse Angel Michael obọ werriegbe. Erha khare. I rhie nuẹn, ọ wa gba. Otherwise, igho ni zagha rẹn mwẹ obọ. I na wẹ lahọ, wẹ khian ya la imoto, wẹ ne I ye owẹ khian. God knows! I ye owẹ khian vbe Ring Road, I gbava, imoto bo khian vbe ku. Jesu wa ni dan. Osanobua gu ẹre wu, I ma na rhie balance mwẹ mẹ nẹ. I sunu nian. Imẹ bu uwẹ a dee, igho ne imẹ rhie ne uwẹ ni, u rhie mwẹ werriegbe mẹ, rhunmwuda iwinna ne uwẹ winna, ọ ma sẹ. Vbene imẹ gu uwẹ guan na nian, ovbi imẹ ni, ọ wa gu imẹ rre Nigeria wa. Ha! Ọ ya sunu ẹ? Ma miẹn imẹ deba, nene ovbi imẹ ni. Mẹ ma gha miẹn ighẹ emwa na mẹ dee, rhunmwuda isunu. De tọ lele mwẹ a die emwa. Avbe ikando evba bu ne uwẹ rhu na, ọ ye ya gie ruẹ tufo nẹ sin. Nọ ni ghe sunu da ruẹ nian. Wẹ i khuẹ ke wa obọ le erhunmwu na. Wa ghe oselu market emwa nian. I ya wa da so, I ya wa vẹrẹ. Ọni na wẹ rhia. U wa rhie 22,000 naira ni mẹ. Right now! Epa gu mwẹ return. Ah, to wẹ na wa da mwẹ o. Ah, ọ ma ṣe o. Ah. Epa khin wẹ nian. Then call Angel Michael ne ọ rhie nuẹn werriegbe gẹgẹ ọ rhie mwẹ mẹ na. I te call ẹre, sir. I do call ẹre, gu mwẹ call ẹre. Bia na o. Wẹ ne number Angel Michael. Ọ gu mwẹ ni call ẹre. Call ẹre nian. Ẹhẹn, wẹ ya ta sẹ iran ni call ẹre nian. Call ẹre nian. A ma wu wẹ nọ, ẹ sue ne mwẹ yọ. Epa, ẹ phone mwẹ ya call ẹre, wa yo line wẹ call ẹre. Baba, baba, call Angel Michael. Egbe call wẹ ka? Ẹ ka, egbe call wẹ ka. Ye, egbe rọ ye mẹ nian. Tie Angel Michael gu mẹ ni. Epa, ọ̀rọ̀ ti fẹ́ di. Iwe du ti bẹ ni. Ti bẹ ni. Du a rhie ni, du a rhie ni. Du a rhie ni, du a rhie ni. Ẹ sọ ni fẹ ni wẹ. Ẹ, ti fẹ.